Remède naturel pour soigner la toux chronique. En plus de tirer parti de toutes les propriétés de ce remède naturel pour lutter efficacement contre la toux chronique, il est essentiel d'éviter également la fumée de tabac mais également les brusques changements de température en toute saison. On parle de toux chronique lorsque la toux dure plus de 8 semaines chez les adultes ou 4 semaines chez les enfants. Il s'agit d'un symptôme qui peut réduire la qualité de vie car il a tendance à interrompre les périodes de sommeil et laisse un fort sentiment d'épuisement. Comment la combattre? Comme il s'agit d'un problème multifactoriel, par exemple les maladies respiratoires, le reflux acide ou le tabagisme, il est important de consulter un médecin et de recevoir un diagnostic. Le professionnel, après avoir diagnostiqué la cause, déterminera le meilleur traitement. Par ailleurs, comme complément au traitement, il est possible d'essayer certains remèdes naturels qui contribuent à calmer la toux. Bien que ces propositions ne soient pas scientifiquement étayées, elles peuvent être très utiles dans certains cas. Pour cela, nous allons utiliser 3 ingrédients médicinaux très efficaces, le gel d'aloe vera, le miel et l'huile d'olive. Vivre avec une toux chronique. L'inflammation et l'irritation chronique affectent non seulement la muqueuse nasale et les sinus paranasaux, mais également le pharynx et le larynx. Cette affection active ainsi une stimulation de l'ensemble du système nerveux. Il en résulte par conséquent la toux, qui peut être ponctuelle si on soigne l'inflammation, ou chronique si elle persiste dans le temps. Néanmoins, heureusement, la toux chronique n'est pas une affection trop grave. Cependant, selon la clinique Mayo, elle peut parfois conduire à d'autres complications respiratoires et détériorer considérablement la qualité de vie des personnes qui en souffrent. Entre autres, ce type de toux peut empêcher la réalisation des activités quotidiennes mais aussi affecter le travail. Par ailleurs, la toux chronique peut aussi nuire au sommeil et au repos la nuit. Ainsi, les personnes affectées souffrent en plus de la toux d'autres symptômes dont les plus fréquents sont généralement la fatigue, le stress, la nervosité ou des problèmes d'irritabilité. Aloe vera, miel et huile d'olive pour calmer la toux chronique. Les remèdes naturels contre la toux chronique ne représentent pas un traitement de première ligne face à ce problème. Comme nous l'avons déjà mentionné, puisqu'il s'agit d'une affection qui répond à de nombreux éléments déclencheurs, les traitements sont également divers. En général, le médecin suggère la prise de médicaments ainsi que des changements dans le mode de vie. Cependant, nous pouvons utiliser aussi certaines préparations naturelles qui servent de complément pour calmer ce symptôme et diminuer l'irritation qu'il provoque dans la gorge par exemple. Dans ce cas, nous proposons un remède simple avec de l'aloe vera, du miel et de l'huile d'olive. Aloe vera. Le gel contenu dans les feuilles d'aloe vera est connu dans le monde entier pour ses applications médicales. En effet, ces dernières années, cette plante a été largement étudiée. Lors d'une recherche récente, publiée dans Pharmacognosy Reviews, sa capacité antioxydante, anti-inflammatoire et antimicrobienne est reconnue. Toutes ces qualités pourraient favoriser le soulagement de la toux. Miel d'abeille contre la toux. Le miel d'abeille est un complément idéal pour apaiser la toux. Vous pouvez le consommer en le mélangeant dans un sirop, un jus ou une préparation maison. De cette façon, vous éviterez non seulement les effets nocifs du sucre, mais vous obtiendrez aussi toutes ses propriétés médicinales. D'autre part, il existe des preuves de son utilisation dans le traitement de la toux. Une étude publiée dans Cochrane Library suggère que le miel est plus efficace que la diphenhydramine et le placebo pour combattre les symptômes de la toux chez les enfants. Cependant, davantage de recherches sont utiles. Huile d'olive pour soulager la toux chronique. D'autre part, saviez-vous qu'un ingrédient aussi fondamental et courant que l'huile d'olive produite dans de nombreux pays, peut également soulager la toux chronique? En effet, l'huile d'olive est l'une des meilleures options pour cuisiner et assaisonner tous vos plats, mais elle est également très indiquée pour notre santé. Dans une étude publiée à travers Clinical and Experimental Allergy, l'huile d'olive a montré des effets positifs contre les maladies telles que l'asthme. Plus concrètement, l'acide oléique diminue le risque de développer cette maladie. Remède à base d'aloe vera, miel et huile d'olive contre la toux sèche.
Nous vous présentons à présent un remède naturel pour traiter la toux sèche. Cependant, sachez que ces effets peuvent varier selon chaque organisme, en fonction de la cause de la toux. C'est pourquoi, il est toujours nécessaire de consulter le médecin. Ingrédients: une tasse de jus d'aloe vera, 250 ml, 3 cuillères à soupe de miel, 75 g, 3 cuillères à soupe d'huile d'olive extra vierge, 45 ml. Comment préparer ce remède contre la toux chronique? Si le miel est de bonne qualité et n'a pas été soumis à des températures élevées, vous pouvez l'utiliser à l'état solide. Dans ce cas, la première chose à faire est de le chauffer, de préférence au bain-marie. Ensuite, vous devrez mélanger le miel avec le jus d'aloe vera et l'huile d'olive. Il faudra bien l'émulsionner, car ces deux textures sont très différentes. Vous pouvez également choisir de les mélanger à l'aide d'un robot de cuisine. Conservez le mélange au réfrigérateur dans une bouteille en verre hermétique parfaitement fermée. Comment consommer ce remède contre la toux chronique? Pour calmer la toux et ses symptômes, nous pouvons ingérer la préparation 3 fois par jour. La dose est d'une cuillère, 15 ml, pour chaque prise. Conservez le reste du mélange dans un lieu frais et sec. Vous souffrez d'une toux persistante? Vous ne parvenez pas à l'améliorer avec des soins basiques? Si vos réponses sont affirmatives, consultez votre médecin afin de connaître les options de traitement disponibles.